Gochakane ngana yogo ichania iye magega yapa menyi we ward ya Bogeka igotoka bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii babo kane ngana yogo ichania gosega koroge tariki ya butambe ase umubere bo mongino yomo otoka gosugonaine ase etaracha ya ria kombo ase orochirwa mugusi korengana na bamenyi abo nigo umubere bo mongino yo obwate chingoma chintindi ase umutuoye hasabono oigirwa ase ngendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital chingaki obotukibwa chakiwe erikomanya familia yose ya mata yaye nabo yikomanya ekikeirerete umongino yo gosiria obugima bwaye jure twambokana ero gotoigora chi kionga chinsaibire no robotiro kubota senchira ere yobokirano Emambia yarero abamenyi bekenyero keranyi nigo baboka no muichano magega yomobere bo mongino yomo gotoka sorocherwa mogusiga kwete ase taracha ya ria kombo itana ngoro kubija tunyamyoro wagari umutubetu bekenyero kigekoro kumunga ase bono mambiga kisange saa 12:30 onanya ore riboti kubye somo chief agonte ringa umuntu naro tokire ro kumuna gete ukwaageta sitarati kurukuria komboro chisi kina kugoka na koimuka rioka na kogenda paka guroche nanyora bantu go baikiro abange mono na njina boyo mobo na rigereria na roranga amaene na bagitega guroche sitaracha nonya nabo egakore ikyo nigo geichania bange chinga kyo mobero yorekana ko bane chingoma asomotwe ono utatigarendo usina magenario kuturuka na korugoro saguerete korwa chingoma chire somuti ikyo korone chiamagena akinde ndabasakali bago tukomurusi ndoro chingoma chire chiamogoro gusine chiamagena bono nabo twanyora chiarama chiro bono katatigatura tutamanyenga ngakiga na magena yari kumutirimbu gikare are tutomochano nonya nigo Embure nyinge yenegetigwa boigora sensemo ya Kitutu Chache South ningo yakagirwa gosombo mongino yo kobwatikana na macha mange hayo enegetigwe asoro chorwo bono twate banate bimu chief one madamu Jariaka nere na batenga tigake ate bya assistant chief chirogoro na bakibu bagakwire mu amusio maruguru egere tororenga umuntu muyo nde mongino aborete nyomba kurugoro embure yatwete nyinge yo yatwete embure yo gukumye nyinge mono sana bono nabo yari koreta matara mangi sana unde mongino ataiyo mwaje nyomba guse umugaka gwatigarite anganaje kwa bugo ibye chikumu yikomanyoka chingaki goikabono abanye no mobero yo bataratoka niga abantu baboligwe korigereria chamate cyabo ase chinka unde mongino ataiyo mwaje nyomba guse umugaka gwatigarite anganaje kwa bugo ibye chikumu yikomanyoka koranga yo mongino yaraire chiripoti esabagambi esaba se byo bya polisi yagere bakore egere bomanyenga ngagie akagarira kini bono nabo mukubwati goikapaka alseria bo ngoroche egere monyore report nyango binyako police station Gingo reporteria egetaseni kiagatembe korwa sebunge ya Kitutu Chache South njani gonkoro kwa Juliet Kwamboka